Smarački komentar ubačen je kako bi se sačuvala monetizacija. Ukoliko ne želite slušati, prebacite na klipovani dio videa. Uživajte. Prošao je već duži period od kad su ugašeni kanali Bake Praseta. Znamo da je generalno banovan sa YouTube-a i već smo navikli na to. I on sam se pomirio da se kanali vjerovatno neće vratiti, ali nedavno se otvorila opcija makar za njegov unban. Trenutno radi samo streamove na random kanalima, koji mu traju po nekoliko sedmica ili mjeseci. Uzima novac na tome što je ok, ali konstantno mora da prikuplja publiku na nove kanale. To je malo naporno, pa bi novi update na YouTube-u mogao da mu pomogne. Na koji tačno način, poslušajte u nastavku. YouTube je pokrenuo program za vraćanje ljudi koji su banovani sa YouTube-a. Znači ja sam banovan sa YouTube-a i mogu da zatražim YouTube-u da mi skine ban, da mogu opet da snimam na YouTube-u. E sad, ja ću moći da snimam na YouTube-u, ali neće mi vratiti kanale, što je malo slom jer ja na glavnom kanalu nisam prekršio ni jedno jedino pravilo ikada. Moći ću navodno opet da snimam na YouTube-u ako odobre, a ne mora da znači da će da odobre. Znači, i još na sve to mora da prođe godinu dana. Godinu dana moram da sačekam da prođe od moje zabrane, od mog bana, znači 18. i 19. februar kad su banovali kanale. Mislim da je, kad su gasili, mislim da je bio 18. februar. A godinu dana treba da prođe od tog trenutka da bih mogao da se prijavim za taj YouTube-ov program za vraćanje na YouTube. Ukoliko bi prošao pregled i dobio unban, mogao bi napraviti novi kanal i krenuti sve iz početka. Znamo da je teško imati volju za nečim takvim, ali nakon svega što je prošao, zasigurno bi prebrzo skupio subscribere. Naravno da treba proći još vremena kako bi aplicirao za to, ali to je jedini način da se oporavi njegova karijera. Dok to ne dođe na red, gledajte Bakine streamove na random kanalima ili Nedatorove reportaže. Tako da do sljedećeg gledanja imate pozdrav. Ćao!